Beth sy'n mlaen pawb? Pwy sy'n gemau retro a rydyn ni'n chwarae? Game tebyg i Street Fighter sydd yn Double Dragon 5. A ni'n mynd i chwarae versus mode. Versus battle. Rydyn ni'n jawbreaker. Mae ennill. Fi'n ice pick a fe'n jawbreaker a ni'n mynd i dechrau. Now! So, so let's go out yn mae'n dechrau. A wen, ni'n mynd. Ti'n mynd i cyffur fi? Ti'n mynd i cyffur fi? Ti'n mynd i cyffur. Ni heb di practice o, ni yw'n wedi cael fel 2 rounds. Os, fel 2 rounds ni. Fe'n mynd i ennill. Ti'n mynd i ennill yn gorau. Fi'n gorau. Fi'n i gorau. Fel 2, fi'n gallu ennill yn fel 2. Wedyn ni'n mynd i gwneud 5 round heddiw. Felly, mae unrhyw un gallu ennill. Mae unrhyw un yn gallu ennill. Ond fi di ennill yn gadaf. Fi'n mynd i ennill. OK, round 2. 3, 2, 1, mynd. Fi yn siŵr am hynna. Fi'n mynd i ennill. Ti'n lwcus. Mae'n 1-1. Rwy'n gwneud gan ennill. Fi'n mynd i ennill. Ydyn siŵr. Iawn te, felly enillodd ti. Os ti eisiau, ti'n gallu newid. Na, fi ddim eisiau. O fi eisiau. Pwy sy'n mynd i ennill? Fi eisiau mynd i goffio. Fi'n mynd i gwneud hyn. Ha! Mae ddim yn gweithio. Fi'n mynd law. Os fi'n cicio ti chael. Fi ddim gallu. Ti'n bod yn... Just mo. Hefyd, rydyn ni chwarae hynna am o'r Sega Mega Drive. 16. Han odli. 16 bit. Rwset, mae han odli. Sega Mega. Dwi'n dweud hynna 15... Fel 4 tan. Waith goflin. Sega Mega. Fi'n gwneud yn seca. Os ti'n seca. Am ti dal yn ice pick? OK, ni'n mynd yn hyn. If you're anywhere? Fi ddim gweld. Ice pick. Ie, enw fi'n ice pick. OK, round 2. OK, O, fi di dyffio o fan fe. Fi eisiau neidio. O, fi'n sio. Na. Sut ti'n neidio? Ti'n just neidio. Na. Yep. Ti di cicio fi lan. Round nesaf, Seka wins. Yep. Okay, we can get along. Hoi. You know, O, fi di neidio dros y ti. no, fi'n mynd no. No, yeah, cos ti'n plums yn mynd nôl yn rhyw reswm. Yes! Dwi di ennill. Ie, 3 gwaith. Ie, ti di ennill 3 gwaith, fi di ennill
so on down. Gauging around. Dim. Fi eisiau newid camera fi. Na, fi ddim. O, dwi eisiau newid camera fi. Telefon. Un iceberg. Fi'n mynd i job with bob yn gwneud. Mae'n edrych. Mae'n mynd i fynd fel... Mae yn. O, ni'n mynd fan hyn. Ni'n mynd arno chemical factory. Mae'n edrych sŵn o'r asol. O, dim really sŵn. O, na. Bwff. Baff. Fi di wneud i bwff. Baff. Bong. Bing. Bong. Bing. Na, mynd just kicio it. Hangi mae'n gwneud, mae'n sy'n goffio. Mae'n sy'n cic off hwn. Fi'n just fel... Bing. O, na. Bing. Fi'n cofio fel Iris. O, na, iceberg. Na, iceberg. Wyt ti'n agos ar enw fi y tro hwnna? Dwi'n meddwl yn agos. Agos. Hyn yn tip i chwarae ar hwn. Okay. Now, pa round ydy hynny di fod? Hyn yn y 5 we. Wel, diolch am hyn. Diolch am gwylio, a ni'n mynd i gweld ti mewn episode nesaf. Hofan! A hefyd, peidiwch yn hofio i subscribe, likeo a popeth, achos ni'n gwneud fideos fel.